da chi wedi cael mwy o lwyddiant neu mwy o sylw a John Peel ac yn Harlow na da chi wedi cael yng Nghymru. Be da chi'n meddwl o hynny? Greit. Ti'n meddwl, dwi'n meddwl y reswm swn i wedi llwyddo yw oherwydd oedd y Cymru ddim yn licio beth o'n i'n dweud. Ond, ti'n meddwl, y bai nhw yw hwnna, nhw e. Pan oedd yr heddlu'n curo y glowyr o'n i ond yn aros amdana ti. Pan roddodd Bob Geldof ei law yn ein poced o'n i ond yn chwarae hebdda ti. A phan oedd hi'n gwadu ein bod yn gymuned o'n i ond am gymuno gyda ti. A phan o'n chuddiwyd i'r rac o dan garbed o'n i am y dillad gwely drosom ni a'r maes i. Heb y barnu na'r cystadlu maes i. Heb y barnu na'r cystadlu maes i. Efo fi, mae Mr Tony Schiavone, sef cadeirydd Cymdeithas y Iaith Gymraeg. Oeddwn ni'n ei weld mi oedd na rhai grwpiau oedd yn weddol canol y ffordd ac yn weddol poblogaidd yn cyflwyno cerddoriaeth gymharol saff. Ac mi oedd na ar yr un pryd nifer o grwpiau ac unigolion a oedd yn cael ei denu fwy gan cerddoriaeth fwy uchelgeisiol o bosib a cerddoriaeth oedd yn fwy wedi anelu fwy at gynulleidfaoedd arbennig iawn. Oedden nhw'n ceisio darganfod eu ffyrdd eu hunain a ceisio mynegu hunain mewn ffyrdd wahanol. Roeddwn ni â diddordeb mawr yn yr ail grŵp yna. Os o'n i'n gweld llawer iawn o bobl yn y cyfnod yna, grwpiau fel y Flaps, grwpiau fel Cyrff, unigolion fel Dave Datblygu, efo rhywbeth wirioneddol greiddiol a diddorol i gynnig i gerddoriaeth, nid yng Nghymru, ond y tu hwnt i Gymru hefyd. For me at the time, the Welsh language had only just begun to become interesting with the emergence of groups like the Cyrff and more specifically Datblygu, who were the first one that really grabbed me in the same way that music from other places had. Previously, I'd always been a little embarrassed about Welsh music, so thinking, there ought to be something good, but there never seemed to be. And but hearing Datblygu, it was just like a revelation. It was like, you don't have to leave your brain at home if you're Welsh. Oedd o'n shocking I glywed o'n Gymraeg, because I was really convinced roedd sort of music Cymraeg a diwylliant Cymraeg yn terrible fel Welsh ladies in hats and daffodils, a I gael rhywbeth fel Datblygu a Llwybr Lleithog, Kelvin Presley, yn amazing, absolutely amazing ar y pryd. Nes I cwrdd ar Rhys Mwyn a fe'n like fanzines a pethau a nes ni dechrau sgwennu a hala tapes a pethau a oedd e'n trefnu sort of strange gigs I odd groups oedd braidd yn gallu chwarae ac yn ei look at attitude yma. Yeah. Dechreuodd e roi'r kind of Xeroxed albums yma mas. So wrth gwrs o'n I moyn bod yn rhan o hwn cos oedd e'n edrych fel lot o hwyl ac oedd e ddim yn swnio o gwbl fel Carol Parry Jones. Am y tro cyntaf, oedd na alternative yn dechrau yn y Gymraeg.
Ar yr adeg yna, o'n i'n byw yn Llundain, so oedd gen i'n clyw be oedd yn mynd ymlaen, basically. Ti'n bod, y plan greiddiol... Cadw'n brysur. Cadw'n brysur, ond y plan greiddiol oedd just recordio un can, rhyw fath o rap yng Nghymraeg, a just rhoi allan rhywsut i roi rhyw fath o shove i'r scene Gymraeg. Would have tried to call any can count. Fyny ac yn lawr oedd yn mynd bob pawb. Dechrau o fo Gerard o Italia. Gad i mi dweud bod yn big boy, After road siarad beic o Berlin i Paris. Ac ar y holl ffordd gada hwla spree. Nath y Tony Tour sain fel cyfnod drwy'n munud. Ar y Champs-Élysées o mewn y Chris Bellin. Pawb yn trio wneud rhywbeth, creu scene newydd, ac o pawb yn nabod yn gilydd. So oedd yna teimlad o, mae rhywbeth yn digwydd. O'n i'n meddwl bod yr iaith Gymraeg yn rhywbeth boring, ten fi fod yn 14, 15, 16, a wedyn oedd grwpio fel Anrefn, sefydliad, peth ma ac yn y blaen. O'n i'n meddwl bod yn exciting. Oedd y punk yng Nghymru mewn ffordd, yn lle na eitha lot o gyffro, eitha lot o beth yn digwydd. Dyna beth troi fi at y iaith Gymraeg i raddau. A dwi'n meddwl, yn y cyfnod yna hefyd, dwi'n meddwl dyna beth troi andros o bobl ifanc tuag at iaith Gymraeg, yn fod dros iaith Gymraeg, oherwydd bod yna ddiwylliant cyffroes alternatif yn iaith Gymraeg. A ni'n meddwl yn bwysig iawn cyfnod yna. Roedd yna nifer o grwpi ifanc oedd yn y marn ni yn heiddi cael sylw. A doedden nhw ddim yn dod o'r un math o gefndir i lawer iawn o bobl eraill oedd yn ffurfio grwpi yn y cyfnod yna. Pobl tre Llanrwst, er enghraifft, oedd y cyrff. Doedd ddim yn dod o goleg, ddim yn dod o gefndir steddfod, jyst pobl y dre oedd o. Oedden ni'n siarad efo neb, oedden ni'n mynd i gigs ac oedden ni just fatha ista yn y gornol, just 4 o'n ni. A just fatha keep ourselves to ourselves. A oedden ni byth yn siarad efo neb, nag o'n? Just neud y gig a wedyn ffwcio o'na. Fel na Danny, t'wo? Yeah. Very much kind of us and them, hyd yn oed cynulleidfa i fewn iddo fo, t'wo? O'n i'n meddwl bod y scene Cymraeg pretty shite, basically. A just bands o bobl nhw'n cymryd yn serious, ti'n bo? Yeah. Bands o coleg oedden nhw'n de, a oedden nhw'n cymryd yn serious, ti'n bo? Fatha just fun band. Yeah. De? Just a bod mewn band, yeah. College kids, basically, like. A dwi'n gweld yn college kids, ti'n bo? So oedden ni chwarae gigs cyn oedd gyda ni cyneuon ni'n hynny, so erbyn ni gael i fewn i'r scene kind of thing, oedd wedyn oedd o'n naturiol bod ni jyst yn sgwennu cyneuon Cymraeg. Oedden ni'n meddwl am canu Saesneg ar y pryd rhywun o... Oedden ni'n seriously ista lawr a dweud beth am newid i canu Saesneg, cos dwi'n bo. I'm sure gen ni ormod o commitments, gigs a stuff, t'wo oedden... Ie, dyna bel, ynddo. Unwaith mae'r bel yn rhedag, ond i ffyn y job stopio bel, ydy. So. Teimlo'n cwr, ymgiliwn y ffwr, bob hyn a hyn mae angen seibiant. Cychwan hwnna dau, a dwi'n i ddim bled, sy'n dweud eich ai byd bod yn beiriant i neb. Swn i angen swydd, swn i'n gael un y crwyd, rwy'n sicr am hynny. Ond ar y pryd sgen ai ddim ei Oedden ni'n neud o specifically i'r audience na gael. Oedden ni'n neud y music i'n hynna'n, ti'n bo? So, oedden ni'n relevant, ti'n bo? Ar yr adeg oedd o'n
So major plus I gael like, un play ar Radio 1 ar John Peel nhw beth, ti'n fo? Cael break bach, de. But it didn't happen. Tony a Siobhoni... Tony a Siobhoni? Tony Siobhoni yn Hys Mwyn, fatha, heb amdano y ddau yna, as far as North Wales music scene yn involved, sa'n ddim o'r cyrff, ddim o'r hanner y band sy'n mynd o'n. Full credit, a dwi'n meddwl, dyn nhw'n cael credit maen nhw'n deserfio i fod yn honest o beth ti. Ti'n gwybod? Nhw di'r boys wedi, fatha... Kickstart. Patio ti ar y cem, well done lads, even though oedd y gig yn shit, ti'n gwybod? Just using Mary Jane Cymraeg yn ôl ffordd. A... Ydy o bobl sy'n sioct ar dechrau, reit ar dechrau. A wedyn ddod yn fatha mwy poblogau ar dechrau, yn drwy drill ar llwyfan ac yn y blaen, cael ei tafod allan o lle nhw chwarae yn ysgolion ac yn y blaen. A bobl yn sioct a gweld nhw. Ond mi oedden nhw'n dilyn yn traddodiad pobl fel datblygu. Oedden nhw'n dilyn y traddodiad yna o gwneud rhywbeth o'r bod nhw isio gwneud a gorfodi pobl i feddwl oedden nhw'n licio nhw neu ddim yn licio nhw. A hwnna oedd yn apelio fi amdani nhw hefyd, ac o'n i'n gweld bod nhw hefyd yn grŵp a oedd yn cynnig rhywbeth oedd yn wahanol. Hobi yw Cymraeg i clefyd Bangor a'r Taf, dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. Hobi yw Cymraeg i clefyd Bangor a'r Taf, dechrau yn Mehefin ac mae climax yn yr haf. Oedd na nifer o grwpau eraill yn y cyfnod yna, a fethodd o trwyddo. Dwi'n cofio un grŵp yn arbennig o Aberystwyth yr enw Crisialau Plastig. Oedd yn cynnig rhywbeth tebyg hefyd, ond dwi'n mynd teimlo efallai bod nhw wedi cael digon o'r math o gefnogaeth a gafodd ffa coffi ac efallai gafodd cyrff i ganiatáu nhw i barhau, ac mi oedd hynny yn allweddol. Nawr i fi, dyna beth yn ofnadw bwysig i angst. Mi oedd sefydlu angst yn caniatáu i'r creadigrwydd yna i ddatblygu ac yn rhoi hyder i bandiau o'r math yna i fynegu hunain ac fod yn falch o'r hyn oedden nhw'n cynnig a malio dim am neb arall. A hwnna sydd wedi creu y sîn cyfoethog iawn sydd yn Nghymru ar hyn o bryd. Pobl sydd yn chwarae'r hyn maen nhw'n chwarae, nid oherwydd bod yn boblogaidd o NME neu fo Melody Maker, ond oherwydd yn adlewyrchu'r hyn oedden nhw'n teimlo ac oedden nhw'n adlewyrchu i gymunedau nhw, a'i cefndir nhw o ble bynnag oedden nhw'n dod o yng Nghymru. Un rheswm pam wnaeth ffa coffi bawb bethau dod yn dda, dod yn boblogaidd. Yw just presence Griff Rhys. Mae'n rhywbeth amdano fo. Dwi'n meddwl beth i o, mae'n just presence o'n ffant. A dwi'n meddwl effer o sgwennwr cneuon da, a mae'n brwdfrydig hefyd. A wedyn dwi'n meddwl ffa coffi bawb pam wnaeth dod yna lot fawr neu efo Griff. Sacramento ac mae'r awyr
Mae'n awych i'n benedd yn neffil ac mae'n hafod yn sy'n. Dwi'n ei ni fyny. Do, nes i drio dechrau. O'n i wedi bod yn trio dechrau grwpiau sy'n eitha 5 oed. Ond sy'n digwydd. O'n i'r un dosbarth a rhodri pyw yn yr ysgol felly. Oedden ni'n gwrando ar lleol y maffia, dim bethau o'r dyffryn nesa, y cyrff. Oedd yn hollol ddifrifol yn beth o'n i'n neud, bod ni'n ar y cychwyn, oedd ni'n mor chwil. Oedden ni'n just sŵn oedd o, just hanner awr o sŵn. Ond oedden ni, dyna ddylech chdi'n neud pan ti'n 16 ac yn flin. Oedden ni'n teimlo'r rwystredigaeth bod rhan fwy o'r gigs just yn ddigwyddiadau cymdeithasol i'r Gymru Gymraeg. Ond y neb yn mynd i... Chydig iawn o bobl yn mynd i ddod yna i wrando, felly oedden ni... Nethon ni roed... Anaml iawn oedden ni'n bod rhan. Neu beth oedd ymarfer. Oedden ni'n teimlo bod rhan fwy o'n cyfoedion mewn band i gael siag neu gael mewn i gig yn yr eisteddfod neu... I'm siŵr oedd hynna wir amdano ni hefyd, ond hefyd, oedden ni'n teimlo bod yna sylwedd i beth oedden ni'n neud. Dwi'n gallu gweld yr byd yn synnu a dwi'n teimlo'r byd yn troi. Dwi'n hoffo edrych ar yr awyr i weld os oes na unrhyw le i ffoi. Dwi wedi ffeindio gwahanol newydd os gen i rocket ddigon clir. Dwi'n edrych wathi fyny'r awyr a glanio ar i ni. Achos yna lot o grwpiau arbrofol yn y Gymraeg, achos oedd legacy recorder anrhyn, oedd byna genedlaeth o bobl yn neud cerddoriaeth gynhyrfus arbrofol yng Nghymru. Oedden ni'n bwysig iawn, ond oedden ni'n hefyd teimlo bod yna ormod o grwpiau yn cymryd hynna'n hynod o ddifrifol. A oedden ni eisiau gwneud rhywbeth poblogaidd, nes oes. Oedden ni'n meddwl bod angen canu pop yn Gymraeg. Pan oedden ni'n gwneud clymhaliau oedden ni'n meddwl canu pop. Oedden ni eisiau gwneud caneuon poblogaidd yn y Gymraeg. Oedden ni'n teimlo'n rwystredig. Nath o beth bod Radio Cymru ddim chwarae beth trwy'r dydd. A dyn nhw dal ddim, Gwiriad a beiriad sy'n fyfyr ac yn munud ac yn brwns. Yn Gymru ti hwnt i bob synwyr, ganolyn sy'n hwyr a'n rhywun i ni deimlo rhywbeth yma geiriad y ffydd. Rhaid sy'n byw ddim just bodoli, rhai sy'n chwilio ac yn holi. Rhai sy'n bod o'n mentro popeth, rhai sy'n eisiau gwir ar gwers yma nef. Codi'r Gymraeg. Mae'r gwers yn anfed yn dringo'r hir ar brynnyr sen, o rhyw ddyn yn y gyrraedd y brig, rhywun yn werfen ar rhywun yn hir. Right
dyle cerddoriaeth pop bod yn lot o hwyl, as mae'n boring, sy'n pwynt iddo fe, so mae rhaid i rhywun mynd mewn gyda bom a jyst ffrwydro'r peth, a ni'n meddwl, ni yw'r bobl na, kind of kamikaze pilots. Cerddoriaeth yn difrifol ar hyd yn gyrfaru. Do, ie. Basically, o'r cychwyn. A nod oedd i wneud record pop Cymraeg modern. I mean, dyna'r oedd y nod gyda'r record na. Wneud rhywbeth oedd yn mynd i gael ei glywed ar y radio, oedd pobl yn mynd i hymu yn mynd lawr y stryd, ond hefyd oedd yn swnio'n hollol fodern, rhywbeth oedd yn dod o'r sort of y club scene oedd ni'n mynychu. Hwna oedd rhyw ddydd, doedd? Oedd sort of stuff fel pop. Ond hyd yn oed, ond hyd yn oed, mae'r teitl Rhyw Ddydd, mae hwnna'n complete rip-off o C.C. Rogers Someday. Un o'r House Records cynta oedd yn record chwildradol yn ei amser. A oedd yr optimistiaeth yn really, really pwysig yr adeg ni. O'n i wedi cael 10 mlynedd o kind of punk nihilism. Oedd e'n amser i wenu 10 mlynedd yn ôl. Dwi'n meddwl, oedd y cyffurio wedi newid. Ond... Roedd record cynta be ar ti moyn, ond... Oedd in your face, pryn hwn, cos mae'n deud rhywbeth. A hefyd oedd e'n chwarae gyda'r syniad o bod yn genedl, ond heb bod yn gorfod stab at pregethu. Sort of like, does dim really ateb call. Yn tigwyd y certainly wasn't it, but then, you know, o'n i'n sôn am wneud pethau just trwy wneud. Bod yn Gymraeg, just trwy bod yn Gymraeg and get on with it, like canu a byw ar gweddill o'n i. Yn llyfr yn rhywbeth artificial, a hynna llall yw'r ateb. Right, come on now. Y rôl bwysica'n sicr i fi oedd y ffaith bod nhw'n cynnig llwyfan i grwpiau chwarae. A dwi'n credu bod hwnna'n wedi bod yn bwysig. A dwi'n credu bod y gymdeithas ers hynny wedi ceisio gwneud hynny. Wedi bod yn ymwybodol bod gen nhw cyfrifoldeb tuag at y scene rock yng Nghymru. A wedi ceisio datblygu'r scene rock fel rhan o'r frwydr dros y Gymraeg mwyn poblogeiddio'r Gymraeg. Dwi'n credu bod cynulleidfa oedd yn mynd i nosweithiau Cymdeithas yr Iaith yn gwybod mae'n nosweithiau Cymdeithas yr Iaith oedden nhw ac yn gwybod mae'n elfen o fod yn wrth sefydliadol yn rhan ohono fo. Roedd yn rhan o'i gwleidyddiaeth nhw, ond roedd gwleidyddiaeth ddim yn rhan canolog o'i bywydau nhw. A dwi'n credu bod hynna yn wir hyd y dydd heddiw. Y munud nath ni penderfynu canu neu rapio yn Gymraeg, oedd hwnna'n penderfyniad gwleidyddol, cos fel mae'r sefyllfa yng Nghymru, os ti'n defnyddio'r iaith Gymraeg, ti'n neud political statement just as soon as you open your gob. A wrth gwrs oedden ni'n neud gigs i Cymdeithas yr Iaith efo... Os ti'n neud gigs i Cymdeithas yr Iaith, ti'n gorfod cwestiynu pam ti'n neud y gigs, a ydw i'n cynnogi fel ydw i ddim, a byddwn i'n dod i. Achos dim trefnwyr cyffredin mae hwnnw'n. Ac oeddwn ni'n gael trafferth efo Cymdeithas y Iaith a Plaid Cymru. Achos am rhyw reswm, maen nhw'n meddwl bod ni'n Saesneg. Efo'r iaith a politics y iaith, mae yna clwb sy'n meddwl bod nhw bu ar iaith. Ac roes gen i ddim amser i hwnna. Really. Mi gen i iaith fy hun, hanner Saesneg a hanner Cymraeg, a dwi ddim eisiau rheolaeth rhywun arall yn deud bod it's good enough or not good enough. I don't think music should be linked to any form of politics. It should be linked to what individuals are feeling and expressing that. I think it's quite sad when a whole music scene becomes involved with one political movement. I don't think that's a very valid thing at all. Dydy cerddoriaeth eriod wedi arwain am wleidyddol. Mae cerddoriaeth wedi adlewyrchu ac wedi mynegu ac ar y degau mae cerddoriaeth yn gwleidyddio at ei gilydd. Ond ar ddiwedd y dydd, rhywbeth creadigol ydy cerddoriaeth. Sydd ddim o reidrwydd yn dibynnu ar wleidyddiaeth, a sydd ddim o reidrwydd yn arwain yn wleidyddol, ond gall gwneud hynny ar adegau. Gwobr yn y nefoedd, felly credwch mewn
byw, a credwch mewn ryw, a credwch yn y saith, a credwch yn y Cymro, a credwch yn y saith, a credwch yn y Cymro, ni gyd yn y ffro. Mae eich wobrau ar y ddeiar, felly credwch mewn byw, a credwch mewn ryw, a credwch mewn chi, a credwch mewn fe, a credwch mewn fi, hi, mae fy bobl yn y nefoedd, felly credwch mewn byw, a credwch mewn byw, credwch mewn byw, credwch mewn byw, criw byw, chi yw y criw byw, peidiwch credu y teledu. Right? Peidiwch credu, credwch yn y chi. Brief fideo naw oedd i roi rhywbeth o rhwyd pysgod dros y talent yma oedd yn bodoli yng Nghymru. Yng nghanol y bwrlwm yma, oedd o'n ofnadwy o bwysig cael rhaglen oedd yn edrych yn gyfoes ac oedd yn adlewyrchu beth oedd yn mynd mlaen ar y rhwydwaith y Network 7 ac yn y blaen, a dwi'n meddwl mi nath o wneud hynny. A dwi'n meddwl oedd y teledu yn rhywbeth o twndis, rhywbeth o ffynol i bobl gael, o ie, dwi'n nabod dwi wedi clywed yr enw yna, Eirin Peryglus, dwi'n gwybod pwy di hynna rwan, a pa fath o gerddoriaeth maen nhw'n wneud. Dwi'n meddwl dydy canu roc ddim wedi cael y rôl dylefo wedi cael. Dydy ddim wedi cael y chwarae teg y dylefo wedi cael. Oherwydd yn bennaf, dwi'n meddwl fod y bobl hyn, dwi'n meddwl oedd dydyn nhw ddim yn ystyried canu roc fel rhan o ddiwylliant Cymraeg. Dwi'n yn gwybod os maen nhw'n gwneud rwan, ond yn sicr ar hyd y ffordd dydyn nhw ddim. A dwi'n meddwl mae'r prif reswm am hyn ydy hanes, ydy bod canu roc yn adlewyrchu canu ysgafn. Mae'r peth yn agloniadol. Un beth ni wedi syniad, bod yn wedi pan mae cyfryngau yn y cwestiwn, mae canu roc a phop Cymraeg yn dal i gael ei drin fel rhywbeth i blant, a rhywbeth fe ti'n mynd trwyddo, a wedyn y ti'n
aeddfedu, a ti'n mynd nôl at pethau sy'n lot mwy sgam, twyd. A i ddod nhw'n i fod i gynnwyr rhywbeth fel Bryn Terfel neu rhywbeth. Dy gyflwr a breol, dy ffordd o fyw sy'n batrwm ffwl, dy natur sy'n mor athrig, a minnau nawr sy'n gweld y gwir. Dwi'n meddwl nath ni ddechrau gwneud music, various covers, a pethau gwirion pan oedden ni tua 12, dwi'n meddwl. So mae'n siŵr o May tua 10. So, oedden ni gyd jyst yn mynd rownd efo squeaky voices. Achos oedden ni mor ifanc, fel ti'n deud, oedden ni mwy neu lai a headless chickens rownd y lle, just, oedden ni'n mynd dallt bod ni'n bod yn successful, oedden ni, oedd o fel, o hynna da ni'n neud, da ni'n neud hyn, a oedd y mwy pobl yn deitha ni bod ni'n bod yn successful, oedden ni dda, dwi'n gig o fanna, da ni'n mynd i fanna, da ni'n mynd i'r teli fanna, a dwi'n neud y records yma, a so oedden ni'n mynd dallt bod hynna, wel o'n i ddim, oedd o fel, hey, cool, amdani. Mond dwan pan dwi'n sbio nôl, dwi'n sylwi oedd pobl i mewn iddo fo, a dwi'n siŵr oedd hynna lot yn neud achos bod yna kids ar stage, oedd yn edrych yn bach, yn ifanc ac yn innocent. Ac ydi fath o'r adeg pan oedd y cyrff a Crumble a Fat Coffee di sefydlu hynny, ac oedd ti'n gweld fatha bandiau ifanc yn dod trwyddo a wneud cerddoriaeth mwy safonol, really, ar yr un adeg oedd Began Eves a hanner pei, really, di dechrau datblygu. So dwi'n meddwl oedd cenhedlaeth nes wedi dechrau dod trwyddo, really. Mae bywyd yn galed, o brwnt i hwn. Wynebu newidiad a dod i'n edrych mewn un digodd a gweithio. A bob yn nos a di, weithio mewn galed nes di golli cyffi sydd eisiau gweidi. A mae'n mynd i'r rhy hwyl, wedi golli cyfer golli nef i llwyr. Dim ysbryd yn y waith, dim egi yn dy draed, ar i lawr cyn o wawt a mae siop a gan o gen yr ateb. Mae gen yr ateb, mae gen yr ateb, mae gen yr ateb. Mynd i neud i'n iawn, mynd i neud i'n fawr, mynd i neud i'n ddawn, mynd i neud i'n gawr, mynd i neud i'n iawn, mynd i neud i'n fawr, mynd i neud i'n ddawn, mynd i neud i'n gawr. Dewch at gilydd. Ond os oes ni wedi gwneud yr un fath o stwff, ond jyst i wneud o'n Saesneg, fysa fo'n di bod, dwi'n yn siŵr, so wedi bod yn anoddach torri drwodd. Ie, cos oedd y music yn mor debyg i bethau oedd yn bodoli'n barod really yn Lloegr. Oedd ni'n teimlo bod ni jyst yn rhoi rhywbeth i Gymru oedd ddim wedi bod o'r blaen. The impression I had was there was something healthy starting up round about that time. Bands were beginning to look beyond the sort of usual folk rock type thing. Bands like Gorky's and That Bluggy had been around for a while and they were doing some interesting things. And I think, we fitted into that scene quite well. So, but had we formed in like the mid-80s or something, I don't think we would have lasted very long. Nath y peth just dechrau sort of tyfu efo sort of sesiynau radio a fideos ar y teledu ac yn y blaen. Cynna nes i sylwi bod oedden ni actually yn chwarae sort of pop music yn ffordd. Ond just, es i mewn i scene pop Cymraeg just trwy dros cefn, ti'n mo?
Isio bod fel Charles Bukowski, y bardd o California. Isio crwydro dros y byd yn yfed gormod, gael fy ngofyn am fy man. Isio bod yn anfad mewn gymdeithas uchel, fy ffoto yn y wasg. Isio yfed yn dafarnau cefnstryddion, mawreddod yn fy ngwart. A dwi isio bod fel Charles Bukowski. Wel, brif reswm nath o just fade away oedd achos cael gwared y fideo naw. Oedd fideo naw jyst yn cyrraedd i pinnacle efo llwyddiant Crumblow's, Fat Coffee, Cyrff, a wedyn Hanner Pay a Tŷ Gwydyr yn ôl a diffiniad y pobl yn dod along a Gorky's just yn dechrau. A oedd y scene yn ffantastig. Oedd gennych chi pobl efo gweledigaeth a i greu music gwahanol. So oedd gennych chi ddim just guitar bands. Oedd gymaint amrywiaeth ac oedd pobl really yn dechrau magu proffesiynoldeb a hyder yn ddyn nhw hunain. And it was like, sorry. Oedd y scene, oedd o'n fyw yn fel bod o'n fyw ym mhob rhan o Gymru, yn dod? Oedd, ie. Oedd o'n fel bod yna ganolfan yn Gaerdydd, a yna ganolfan yn un rhan arall. Oedd yna grwpiau yn bob man adeg yna. I raddau, mae hwnna wedi stopio. For sure. Chydig iawn o barch oedd yn dwad yn ôl, dwi'n meddwl, ac wedyn ddari nhw stopio fideo naw. Ac oedd fideo naw yn bwysig heblaw am rhoi platfform. Oedd y sos, oedd yr arian yn mynd ar hyd y llwybr ma'n doedd. Ac oedd yn mynd lawr i'r bandia, ac oedd yn mynd lawr i studio Gorwel a studio Les, ac oedd o'n helpu o'n y bres yn mynd mewn. Nawr hefyd, ar yr un pryd yn cyd-fynd â hyn, mae gen ti dalent aruthrol, a nyn lle i fynd, nyn lle i chwarae, does dim byd wedi newid yng Nghymru. Ers y 70au mae'r trefnu yr un mor crap a fi o erioed. Felly beth oedd nhw yn mynd i wneud? Here comes Mr. Groovy. O'n i wedi bod yn cyflwyno i Sain Abertawe rhaglen roc trwy'r cymyledd hwnnw. Oedd namgyrch gyda Chymdeithas yr Iaith ar y pryd yn galw am fwy o raglenni ieuenctid. A fi cofio darllen erthigl oedd Lynn Jones oedd yn olygydd Radio Cymru ar y pryd wedi sgwennu yn golwg yn ymateb i'r alwad am raglenni ieuenctid. A trwy'n gwneud na, dys dim eisiau raglenni'r ieuenctid i Radio Cymru. Dyw radio ddim yn gyfrwng i bobl ifanc. O'n i yn trial gwerthfawrogi bod lot fawr o bobl mas yna, neu lot fawr o wahanol styles o fiwsig, a bod lot fawr o bobl na mas yna oedd yn barod i'w ryndor nhw, so jyst tynnu'r cwbl at y gilydd math o beth. A mi oedd e ddim yn raglen oedd yn mynd i apelio at fwyafrif, ond oedd e'n mynd i apelio at leiafrif o ddrial mewn iddo fe. Yr hyn rwy am i Nadolig yw dim crap radio. Okay. Dyma radio datblygu. Dyma radio datblygu. Dyma radio datblygu. Fi cofio un noswaith, a ni wedi dweud raglen, a ddim yn bell cyd y diwedd yn datblygu, 2 awr o datblygu, a gari a fi'n jocan, wel, ti'n modd, fentrau bod rhyw berson trian yn mynd i fod yn gyrru o Fangor lawr i Gaerdydd hyn o eisiau gryndo ar rhywbeth Cymraeg, eisiau clywed Radio Cymru, beth stan nhw 2 ar solid o datblygu. A my God, droiodd y mas clywys i wedyn, mi oedd un o top bras y BBC yn gyrru o Fangor lawr i Gaerdydd ac wedi tiwno mewn a wedi cael 2 awr o datblygu yn noswaith ni. Ac oedd na gyd nath i arware datblygu am 2 awr. Solid. A wedyn,
cwbl o misioedd wedyn, dath yr acs. Ond i'r... O lia, mi fach o ddwna wedi cael ei wneud. Agos mae talent gyda datblygu yn David, mae'n enfawr. Os yw beth rhy fawr i Gymru, os mae rhy fawr i Gymru, mae'n hollol mas o le, mewn syniad, y cyfryngau am beth dylai Cymru i fod. BT! British Bastard Telecom! BT! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666 Celwyr! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666 Celwyr! British Bastard Telecom! Ffoni'ch mewn, dim 898! 666! Un o'r adar yn canu pethau ar Ydw Cymru'n cael ei acsio, oedd yna'n mor symbolig. A pobl yn methu'r pwynt yn llwyr. Achos oedd rhaglen yna'n cyflwyno bobl fan ni a Gorcys a Cytatonia a pawb ar mewn cyd-destun rhyngwladol, lle o'ch cael grwpio dros y byd. Oedd hi dast cerddorol ni am Melville, math o beth. Efo grwpio Cymraeg, oedd hi dast ni am Melville, a ddim unrhyw beth Cymraeg a unrhyw beth rhyngwladol. Ar y lefel arall hefyd, oedd e'n dda i meithrin talent. Oedd hwnna'n... Ond dim lot i gynnig, oedd budget, fi'n credu, yn bitw iawn. Ond oedd e'n rhoi y cyfle i pobl yn mynd i stiwdio yma tro gynta. A oedd e'n neis i weld pobl fel Gorcys yn symud mlaen. A rhwyddo nhw fel yna. Angel toes and angel hairs and our souls. Angel toes and angel hairs and our souls. Cause we ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning, baby. No, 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 no. Ain't got school in the morning. Amser dechrau ni Gorcys, o ddim fel sy'n lleol o'n i'n rhan o. So ddim mwy na lai, just gwrando radio a gwrando recordio nath ni dechrau neu cerddoriaeth. Oedd ddim bands, oedd cwbl o bands rhwng Cyfyrfyn, a o'n i'n mynd i gweld bands yn llefydd fel Llanben a pethau, neu Aberystwyth, bands Cymraeg. Oedd definitely rŵl i gael, achos o'n i'n canu Cymraeg, a oedd didn't go, it went unquestioned, oedd definitely rŵl real, oedd ddim yn ysgrifennu nawr yn difyr, ond... Ie, ti'n meddwl beth? No, just fel, oedd rŵl along the line, a gorffin oedd yna. Oedd e. Sa'n gwybod pryd, ond nath y ffiniau yna just diflannu radde. As griath cwbl o grwpiau dechrau wario Llundain, pethau. Oedd e ddim yn issue ragor. Oedd e fel, toedd pawb yn ei. So o'n i byth rhaid tymlo bod dewis rhwng y naill ffordd na'r llall wneud e. O'n i rhywbryd, nath e just, oedd e'n hollol naturiol i just wario yn, Oedd e very strange, cos mewn amser o wythnos, o'n i'n mynd o bod yn support band,
Sbydodd pawb lan, so ni'n headline o e. Sbydodd ffa coffi a cyrffran, a o'n i'n sydyn, o'n i'n goffi, wel, there's no band there. So, oedd e'n rili dda, oedd wedi cael ni mo'n i siap hefyd. So, o'n i'n situation ble oedd syniad popeth, just yn fel, cwmpa fa, rownd ni, ta. Os yna bryd o'ch chi'n cael ei Saesneg hefyd, so, ti'n fel lot o bands o'ch chi'n really mewn i cael ei, just kind of fizzle y mas, wedi gwneud gorffen. Oedd e'n strange. Iechyd da, fy brindad sos. Iechyd da, iechyd da. Mae'n hwyr, mae'n amser cwrs. Iechyd da, iechyd da. Beth sy'n tu ôl i'r drws. Iechyd da, iechyd da. Beth sy'n tu ôl i'r drws. Iechyd da, iechyd da. Isn't it just fun? With your cheese, biscuits and wine, I've seen my way across a room with you. Mae fe'n scary nad e, mae'r enemy neu meld i gallu actually dachrau band off neu finish them off. To'n grin rhywbeth fili, os ti'n rhywun yn gyfarfod fe, dwi ddim yn colli effaith e. So, 2 blynedd nôl, byddwn ni bod rydeg lawr i siop, pan ni mewn i make-up, pan ni enemy neu fe. Nôr, so'n pyrnio ar agor, dyma fam mi'n pyrnio. Dwi'n gallu stop y prynu for some reason. Fi'n gwybod bod 100,000 pobl yn prynu am bob wythnos. A mae'r ffaith fe chi'n gwybod bod pobl, maen nhw'n gallu siap o perception. Pobl dod lan i gigs o siarad i chi, a maen nhw'n siarad i, I want to take mushrooms for the first time, how many should I take? I'm like, oh god. Ta. Sy'n nhw'n gast y teulu ddechrau. Na bydd chriod beth off rwy'n iathau fwy. So, ni bwyd time, oedd y peth cynta, beth ni'n rhyddhau ar ôl. Cael gymryd sylw, so ni'n bod yn siŵr rhan. Mae'n good laugh, mae'n bach comedy record, really. Dim os chi'n gwrando ar e, mae'n comedy, the B-side, a ni'n ffynnu. Ni'n meddwl mae'n ffynnu, os mynd i allan, that's another thing, ond os chi'n gwrando ar e, good chuckle. Ddaru Gorky's fynd yna. A digwydd bod oedd hi'n steddfod yr urdd. Ac nes i weld y footage yma o Gorky's yn canu yn Tokyo. A'r gynulleidfa yn canu yn Gymraeg hefo nhw. Ac sydd dyna ddim byd, dim sôn amdano fo yn y wasg ar y teledu, dim byd, as if it never happened. Wel, os ti'n mynd yn ôl i ti yn 92-93, oedd yna second wave o'r NME Melody Makers a media Saesneg yn meddwl bod grwpiau Cymraeg yn da. But they've done it before, they'll do it again. Ond, oedd y sioc oedd pan oedd grwpiau yn cael mynd Superfursy Creation a Gorky's i Mercury a bob dim. Wasn't expecting that at all. Brilliant, absolutely fantastic, cael dipyn o respect i grwpiau Cymraeg. Tu allan anyway, dwi'n meddwl bod o'n da i Cymru, ond dwi'n meddwl bod o'n brilliant sort of on a world stage, but you can have something Welsh. So dwi'n meddwl, ar ddiwedd y deal, just math o survival of the fittest yn tua 92, when everything stopped. Oedd just pwy bynnag oedd eisiau cario ymlaen really oedd wedi. Dyna pam ti'n gweld Big Leaves a Catatonia a Gorky's a pawb
yn pwysio. So well, right, that's it, you know, go for it then. You're still listening to I'd rather not go where the people I know have no hurts to hide from. Now she wears fake fur, it's speaking volumes for her. It's a freak show for Mother Nature. O'n i'n rili ymwybodol o llwyddiant y cyrff. Na pham o'n i'n moyn bod yn band efo Mark. Kidnapped him. A Paul. Na, you know, mae'r cyrff hoff bands fi anyway. You know, it's a drama. Cofio fi'n diolchgar. A cofio mewn pli a pethau fel la. You know, can't beat it. Except there with David Bowie. Dwi'n meddwl, ond yn andros anodd fatha ar ôl bod mewn band i gael band arall at ei gilydd, ti'n meddwl, Gwahanol? Headfuck. Na, just, dwi'n bo. Hefyd o'n i'n sick o clywed llais fi, fatha, ti'n meddwl, o'n i'n meddwl bod o'n not into it, like, ti'n meddwl. Fatha clywed fo'r jukeboxes a pethau, o'n i'n just cringe o hyd. So o'n i'n meddwl, so well gael rhywun sy'n gallu canu'n iawn. O'n i wedi penderfynu yn dechrau, o'n i eisiau gwneud records, o'n i eisiau gael y records mes pob man. Na pham o'n i wedi arwyddo i Warner Bros yn y lle cyntaf. Achos fi wastad wedi dweud, I mean, os chi'n really cael ei wneud rhywbeth a chi'n moyn wneud e, waith chi trial am y top, even if you don't get there. Ond sy'n chi'n moyn rhoi limits unrhyw le, achos I mean, it defeats the purpose of dreaming, doesn't it? So, yeah, gan i watcho'r cyrff, a ni'n meddwl nhw'n briliant. Ma, ni ddim yn gweld pam o'n nhw ffili wneud y crossover na. Yr un peth dy Fuck Coffee, yr un peth dy datblygu, yr un peth dy loads o band ar yr amser ni. So, oedd yn bod mewn grwpion 10 mlynedd fel oedd i. Oedden ni'n teimlo bod ni'n barod i... Oedden ni eisiau arwydd y cytundeb rhyngwladol a cael cefnogaeth ariannol i hybu beth ni'n trio wneud. Da ni'n obsessed o cerddoriaeth a da ni eisiau cael yr pob nawdd posib i wthio beth da ni'n wneud mor bell o phosib. Os gen i ddim problem efo poblogrwydd a chwarae gema sy'n neud chdi boblogaidd, achos dyna'r unig beth ydi, achos sy'n medru wneud yr un LP ar angst, heb pobl PR a heb pobl i blygio ar radio. A sy'n i'r un mor hapus efo'r LP, ond sa'ch chdi'n eistedd nôl a sa'ch chdi'n gwybod bod o ddim mynd i fynd i'r charts, a dim gadael chdi boeni o. A dyn ni'n jyst yn gwneud penderfyniad, wel, be am wneud yr un i'r recordia, ond cael mewn i'r charts, a nid ar lefel rhyngwladol. Mae'n horrible. Industry, it's a horrible industry. Chyma, it's horrible. A mae gymaint o bobl efo gymaint o power just o eich bywyd mewn ffordd. Be chi'n gallu neud, pryd, efo pwy, siwt mae image chi yn gweithio yn y wasg, popeth. A mae gymaint o bobl, I mean, byddwn ni byth di credu pryd ni wedi dechrau faint o bobl sydd yn involved yn y peth a faint o pŵer sydd yn nhw dros eich bywyd. Byddwn ni byth di credu ni. Wel, o just, ti'n meddwl, pam ti'n gael Cockney Bastards yn dod i fewn i'r scene a fatha calling the shots a bethau jyst yn mynd fatha
lefel uwch, o fatha professionalism a pethau. Ti'n cochi rei pethau, ond ti'n geinio'n, llefydd eraill. Fatha, mae lot mwy o pressure, I suppose, na o'n efo cyrff, cos oedden ni jyst yn neud be oedden ni eisiau neud. Oedd gennym ni ddim heavy press schedules a pethau, oedden ni jyst gallu bod yn lazy. You've got a lot to answer for, but baby I love you. You've got a lot to answer for, but baby I love you. Fi'n cofio iawn sy'n dechrau sign i Mercury, o'n ddim really conscious o beth yn digwydd. Dych chi'n mynd gwybod beth yw tan i chi, tan i year in nawr, year and a half in, felly gweithio mas beth ni fod i bod yn neud da Mercury a siwt mae'n gweithio, ond amser sign ni, o'n i'n dilyd a cant o bobl sy'n gweithio mewn, sydd ddim yn gwybod ei gilydd neu sydd ddim yn communicate o'i gilydd. Ond erbyn nawr, ni wedi gweithio mas bobl yn y cwmni ni wedi gweithio da, so mae pethau'n rwyddach nawr a beth o no, ond dwi'n nawr i get your head around it kind of thing. Just get in there. Manic Street Preachers really started to get attention in about 1990, 91. I saw them at that period. And they seemed to have still quite a lot of prejudice to go through because they came from Wales, and people would say bad things about them because they came from Wales. And I don't think it's really changed until 96, 97. And the group I credit with the breakthrough is Gorky's, who haven't necessarily had the commercial success that they deserve, but seem to liberate a whole generation of Welsh groups. Personally, I think it's very healthy that the Anglo-American dominance of pop language is threatened or attacked. You've already seen this happen in rave culture with a lot of Euro disco records, which effectively, even if they do use English language, make it gibberish. Now that pop music is becoming a worldwide industry, that the interesting pop music for the future will have to have some influence beyond English and Anglo-American, because a lot of it's so played out. I fi, mae sy'n grŵp yn canu yn Gymraeg. Maen nhw'n grŵp Cymraeg. Bod nhw'n canu yn yr ddwy iaith. Hynny yw, fi'n dal I edrych ar Catatonia, enghraifft fel grŵp Cymraeg, bod nhw'n ei rhan fwyaf I gwaith nhw'n Saesneg nawr. Mae'r busnes mae'n wahaniaethu a thaflu seng fel sydd wedi bod ar fandiau sydd wedi mynd mlaen I ganu Saesneg. Mae hwnna rhywbeth sydd wedi real mynd mlaen yn rwy'n yn rhaid I ddweud yn y blynyddoedd diwetha yma. So mae'r holl beth yn neud y rheolaeth a mae nhw wedi gymysgu lan gyda'r syniad o sa'n bod rhyw byrdeb Cymru cadw'r Gymraeg yn bir a rhyw syniadaeth fel un sy'n hollol mas o le yn y 90au nawr. Mas o le ys blynyddoedd, ni'n gweud. And if you really want to kiss her, just go right up and tell her, oh, isn't it a lovely day for mein bwrw glaw, so dal fy llaw, ond mae'r gaeaf mor hir, mae'n cymryd gormod o tir. Dal fy llaw, mae'n bwrw glaw, ond mae'r gaeaf mor hir, mae'n cymryd gormod o tir. Mae'r sefyllfa ynglyn â'r iaith Gymraeg, canu yn yr iaith Gymraeg yn wahanol nawr. Mae'r pwyslais gwleidyddol wedi newid ac wedi mynd yn mwy asgell dde rhwng rheini sydd yn bradychu Cymru yn inverted commas wrth ganu yn Saesneg a rheini sy'n gwneud gwaith da o hyd. Ac mae yna broblemau ethics a moesoldeb fyna ac mae'n drueni bod o wedi bod ar un adeg mor unigryw I ganu yn Gymraeg a rwan mae o dim bach yn Poison Chalice mewn ffordd.
you know, going for the biggest possible market isn't always the best thing to do anyway. You know, I mean, do you want to be a slag or do you want to do what you want to do? You know, and I think it's much more interesting when groups do what they want to do rather than cave into pressure. And I think in the case of Gorky's or Super Furries, it gives them a bite. I think that's very important. Pan o'n i'n gychwyn o Cymraeg oeddech chdi fod, fatha. A pan o'n i ddechrau wneud cynnig Saesneg, oedd fel... So, oedd y busnes fel pob dechrau cigar busnes Saesneg anyway. Ac, so, pan o'n i gychwyn cynnig Saesneg, o pob ti'n mynd, beth sy'n digwydd, pam ydych chi'n neud hynna? Oedd dyna beth eisiau neud, achos... Dyn ni'n eisiau jyst cadw o i Gymru, mae Eden yn neud hynna, drosta ni. Dwi'n meddwl bod pobl efo fwy o meddwl mwy proffesiynol yn y peth wan. A dyna pam dos am illa gymaint o grwpiau yn gychwyn yn iawn trwy achos mae o'n anodd. Mae disgwyliadau yn lot uwch wan yn y 2 mlynedd dwytha yn arbennig i... I think people are much more serious about making a career out of it nowadays than they were, say, 5 years ago when we started, you know. So ni ddim rili ista lawr yn meddwl amdano'r peth yn ddechreuon ni, ond oedd e fel rhywbeth o unwritten constitution lle oedd yn mynd i fod yn rhywbeth Cymraeg. Achos ar y pryd oedd lot o bandiau yn dechrau band yn Saesneg, oedd yn Cymru Cymraeg, a ni'n meddwl, mae hwnna'n cheto braidd. Tystion y deffyn glanio, cymryd fwy o ffasgron piano achos petrol arno i damio. Tan i'n y ffrind gorau yn y byd pan mae'n dywyd y goel. Mae'n y gadw yn glid, pryd mae'n rhaid i barchu. Ond plan i'n ei dyfu neu godyn ti arni. Dŵr i'n rodd y cymylau i ti gadw ag sychen y godyn ti gyhyrau. A weithio yma o fennig yn bod y elyn. Pan mae dŵr yn bod i'n dyffryn o'n i heb yng ngeni, ond dwi'n cofio Tryweryn. Watchwch allan, mae yna Jos yn bydd yn oflyd. Cael a cael, o'r achnewch i'n nodi. Y ryddiaeth, dynyddiaeth, dyn ni'n bwyd o arni. Y ddill o fodernedd, ddim sŵr o academau. Ddim heddlu iaith a dau. Sawl gwaith, maen nhw'n bygio a legio ei raglenni teledu. Hollol amernosol, byth yn mynd yn rasol. Sy'n angen bod yn glefar, meddwl sleifar a fi. Just ymlaen yn busnes, o greu glad newydd, ddim i'r agor i'r bryd. Os dwi'n neud yn Saesneg, dwi'n cystadlu gyda pob bachgen arall sy'n neud yn Saesneg ar Gornel Stryd. Os dwi'n neud yn Gymraeg, mae'n hawdd achos does neb arall yn ei wneud e. So, fel am ai ar hyn o bryd. I gychwyn mae gen ti Dafydd Iwan, mae o wedi bod yna ar y cychwyn. Mae gen i fo cynulleidfa eitha mawr i hynny. Ond dwi'n meddwl, drwg efo hynny, di mae yr un cynulleidfa sgyn ti i wrando na ni. So, sgyn ti nillai, sgyn ti byd i anelu amdano fo'n arbennig i rywun fatha ni a lot o grwpiau eraill sy'n yna. Dwi'n gwybod os na bai pobl yn bod rhy gul, di hynny, achos... Dwi'n meddwl bod o'n chdi bach yn bechod, achos mi fynd chdi fatha Dafydd Iwan sydd yn Gymru yn lla fel a mae'n cael gymaint gynulleidfa, gymaint flynyddoedd. A pan mae grwpiau fel ni yn dechrau canu Saesneg, mae gynulleidfa fo yn soi nebyn chdi, achos bod o gymaint yn Gymru. So maen nhw'n gweld chdi'n canu Saesneg, mae'n meddwl, o na. A dwi'n meddwl bod yna chydig bach o fai ar y scene rock am wneud hynna, felly. Cos mae'n creu tensiwn, ti'n Os dyn nhw'n licio fo chdi'n canu Saesneg, wel,
wedyn mae'n adach chdi fod, dim cael chdi lawr yn ôl yng Nghymru, achos mae'n jyst yn hollol stupid o beth i wneud. Because we were very naive, really, about Welsh bands. what people like to term as the Welsh scene. We never really realised its depth or its strength, really. I mean, we just kind of thought, oh yeah, great, we'll do this. And next minute, we're starting to do TV stuff, and there's all these other bands and people around we never really, never, imagined before. So it was quite strange. So it's important to us to have, to be recognised in Wales, because that's where we live. But I mean, at the time, I thought it was a bigger movement then when bands like Cyrff and them were around, really, because it was more underground as a scene. I thought now it's, like I said, public domain, these bands are now charting and stuff. But there again, I liked the strength of it being involved just in Wales before, because that was quite exciting, and it's like a big 2 fingers to London and all that. Peth gorau, edrych ar y papur, ie? A go, oh, right, so we're selling more than Robbie Williams, selling more than All Saints, selling more than Madonna, selling more than Massive... Right, gosh, not bad. So who's number 1 then? Don't meddwl yn byd, actually, cos mae Mr Blobby di bod number 1, do, so, fi ddim trystio taste y record buying public, so mae well just ni anghofio bod ni number 1 a just concentratio ar y record nesaf ni. Basically, dyna di'r vibe yn camp ni. Pretty frightening o'n di, ti'n fo? Gymaint o power sy'n wedi gael trwy sgwennu caneuon a fod yn... Dydi? Mae'n siŵr bod lot o kids yn gwrando ar y lyrics a music a sy'n influensio bobl, ti'n fo? Mae'n kids yn rwla yn gwrando ar fans ma, Catatonia, whatever, yn cael ei influensio a dechrau bands eu hunan trwy, ti'n fo? O, mae'n bendant yn digwydd. Dydi? Definitely. So maybe you could be the next John Lennon, fach? Well, dead. No. Beth sy'n digwydd nawr yw bod chi'n mynd yn greedy. Chi'n cael rhyw 3, chi'n mynd rhyw 2. Chi'n cael rhyw 2, chi'n mynd rhyw fi'n, chi'n cael rhyw fi'n. Chi'n mynd 2 rhyw fi'n. Natural. You get silver, you want gold, you get gold, you want platinum, you get platinum, you want loads of diamonds. I don't know, but it's like, mae hwnna'n un ochr, mae hwnna sy'n eich chi'n werthu, na mewn ffordd, chos ni gyd i bod yn gweithio mor galed. Ac oedd e fel icing on top of the cake. Ond nawr mae rhaid i ni mynd nôl a neud, get the buzz o actually neud y caneuon yn y lle gyntaf, dim anghofio hwnna, really.
tu allan y gerddoriaeth, so Dave Looking sôn am y gerddoriaeth ddim yn chwaraeon, a mae'n beth pwysig iawn i gofio. A bydde ddim yn neud efo cystadlu, bydde ddim yn neud. A bydde i'w neud efo dod â pobl at ei gilydd. Sydd yn pwerus iawn. Fatha, ond wedi deud hynna, does am llawer o bobl yn mynegu Cymreictod yn rhyngwladol. A efo rhywun Catatonia, maen nhw'n glyfar, a fedri di drystio nhw'n rhyngwladol. A maen nhw'n mor bwysig i Gymreictod. Mae hynna'n ar wahân i gerddoriaeth ond i siarad fel Cymro, mae hynna'n mor bwysig a mae mor bwysig bod nhw yn defnyddio'r Saesneg, so nes i fod heb ddigwydd a os heb mae mor bwysig gweld Cymru fel gwlad ddwyieithog eangfrydig achos heb y ddwy iaith mae'n hollol ffoc. I think it's very heartening that people can have this sort of success without compromising. The thing I think is quite amazing at the moment is I think if you're after pop music, then it all comes from Wales. I don't see any groups of that quality in England at all. I mean, there's loads of great music from England, but in other areas, like in dance music, in like more abstract music and whatever. But if you just want good pop music, perhaps the top 5 or 6 bands I could think of would come from Wales, and I don't know why that should be, but it seems to be the case at the moment. It's quite remarkable that it is, I think. Os gyda di edrych nôl, gweud nawr, os fi'n symud camlynedd ymlaen, a ti'n edrych nôl, ti'n gallu weld y fideos rygbi a pethau. Ond gyda caneuon, mae'n mwy special yna. Mae pobl yn rhoi neges i ti. Dwi'n sôn am y caneuon sort of la-di-da, ti'n aros y fi hen o'r dda. Ond caneuon o bwys, y 70au, the Germans, the Pluggies, a'r bands fel yna. Maen nhw'n ar record cof cenedl os rhywbeth, ti'n? I think it's great to release something that's a permanent record of what you're doing, that you have utter control over and can make it exactly how you want it to sound. I don't think a record can really ever capture a really good live performance where all the energy and excitement is there and being involved in a place is there. But the good thing about a record is it goes and lives on, like long after you're dead. There's still this record lying around that carries part of what you thought with it, and in a way it sort of keeps you alive. It's a form of immortality, I suppose, releasing records, and it's probably why people do it, it's striving towards that. When you've made your last sound and they've put you in the ground. Ond ar hyn o bryd, na, mae'n chydig o bethau bach yn digwydd, ond does dim ffocws iddo fe, ti'n Dyw e ddim yn cael ei adlewyrchu gan y cyfryngau Cymraeg o gwbl. Dwi ddim yn meddwl bod cyfryngau Cymraeg yn deall beth sy'n digwydd gyda cerddoriaeth yng Nghymru ar hyn o bryd. Ond dwi ddim yn meddwl bod neb yn. Does neb yn deall beth fel cyfanwaith. Mae sy'n Cymraeg wedi diflannu o blaen, a mae wedi dod yn ôl yn really cry fel 1986 onwards. So, dwi'n gobeithio, mae yna kids a bobl fel Rhys Mwyn, a little Rhys Mwyn, yna i, a bobl fel, yn neud gwaith fel Mynia Melville a Geraint Jam yn wedi neud, and set it all up again. Ond, mae hwnna ddim yn lle i ni, na Super Furries, na Catatonia, na Gorkies.
Mae hwnna'n lle i grwpiau ifanc. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo Bathodyn Tafod y Ddraig. Hoff o fynychu pwyllgorau blinedig am ddyfodol yr iaith yn enwedig. Meistroli iaith lleiafrifol fel hobi, platiau dwyieithog i helpu y gyrru. Agwedd cwbl addas ar gyfer cynllun catre sydd mas o set dinas. Wastad yn mynd i Lydaw, beth yn mynd i Ffrainc. Wastad yn mynd i Wlad y Basg, beth yn mynd i Sbaen. Fi nos yn mynychu bwytau wedi dyd ar y prosesydd geiriau. Mae'n swydd sy'n talu'r morgais i'ch gwyneb person cwbl cwrtais. Yr ysgol feithrin i Brifysgol Cymru. Tocyn oes ar y tren grefi, bydde wet y fi fod yn junkie na bod mor wyrdd a Foster, Plaid Cymru. Darnau gosod yr wyl gerdant. A holl broblemau'r ddau o blant. Gwerthu telyn, llun o swyn, y problem acne, llywach glyn. Heb anghofio codi stŵr yn straen angeol job y gŵr. Mae god o gweithio 1-3 yn gynhyrchu'r BBC. Ffosgwch eich tafodau ar eich paneddi Puritanaidd. Codwch eich dynoliaeth mewn economeg academaidd. Enwch cyfeillion sy'n enwogion gyd o'r seiri ryddion. Trafodwch tapiau cwrymeidion ar eich temau sy'n ar hel straeon. Rifau, cynulleidfa'r oedfa, ffa liw, lenni'r lolfa. Tutoriaid preifat i helpu'r plant, neuaf dewi sant. Digon o wyliau i gynnal lliw hael. Digon wrth Brydeinig i swnio fel sig hael. Digon wrth Brydeinig i swnio fel sig hael. Meistroli, iaith lleiafrifol fel hobi, dweud fod Cymru'n cael ei ochrynu fod eich ceir o stickers. Tafod y Ddraig, caswch gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo Bathodyn Tafod y Ddraig. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Gradd da yn y Gymraeg. Cymraeg, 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 Cymraeg. Gradd da yn y Gymraeg ar y Volvo. Bla, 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 that's it.